Report. Good morning, Idol Bernard. Morning! Intay man amwen, ti presyo, di kiti kang runaan na nating itatta, iti tiyendaan, iti Lawag City. Narway a presyo, tinaduma-duma anat nateng, nagtalinaed. Kas kumay ti bulong ti paria a dati a 40 pesos pailaing ita. Ti balangeg, 10 pesos, katuday, 150 pesos. Bulong ti kamutig, 20 pesos pailaeng. Bulong met ti marunggay ket 20 pesos met pailaeng. Iti met petchay 30 pesos ti kadarepet. Palang 150 pesos. Pariya nga dadakkel nagtalined met ti presyo na nga 120 pesos ti taga kilo. Tarong dadakkel berde man wenno ti violet ket 80 pesos pailaeng ti kada kilo. Pariya a para pakbet sa gasut a pisos ti kada kilo. Kabatiti sa gasut a pisos met ti kada kilo. Ti sitaw nagtalinaed pay iti 120 pesos ti kada repet. Laso na nga dabulong na sa nga 10 pisos ti kada repet. Ti kamatis ni mato iti 10 pesos. Dati a 30 pesos ti kada kilo itan ket 40 pesos. Silya pang pakbet, isula iso, 80 pesos ti kada kilo. Karabasa, 50 pesos. Ket itabungaw ket bimabamit ti 5 pesos. Dati at 25 pesos, itan ket 30 pesos. Dayta pa ilaing Idol Bernard, digiti presyo tinaduma-duma anat nateng. Iti tiyendaan iti Lawag City itang aldaw. Para iti price watch tayo, iti palengke report, daytoy ni Idol Tony G, Tatak, RMN.